So guys, lake ini Facebook third payment atangka lo dei jo. Kom he ong-e he anta. Memang khedi. Kosonlo hithi dun thipo pulo laso atangka pen hedi. Pi ason senam nami ma tangte mo. Chini pu dei, non ke nangthan thelo dei. La ne third payment kelong hedi. Second payment kelong ke la neli la gas si chenam ma hedi. Apar ke non third payment abang sitame amu theklong ni pu aphan hedi. Pen hana pon mai kebar po pulo. Pini ke hedi. Jengkha market arni ma hedi. Mai kebar po pulo. Si mo a-video theklongpo, pi asonsi neli la third payment pen kenam ma. Hello family, pini lisa simi puthot isi vlogs nangli than ma bichla. Pini vlogs abang ke ning arong pe athema nanglitum la title, thumbnail kelang ma sami chini thaipo. Athema neli Facebook page along pen hedi third payment hedi longdun chitlo. Malas non abang ke ATM long, ATM long dampo pulo. Si video abang ke penang lang damnon, neli la third payment kelong pipi ahormu si kenam ma neli nanglitum aphan puthot paklang ponpo. Hala second payment nelong ahut pusitame pipi ahormu si neli kenam ma ke nangli than paklang ponlo ma dei. First payment nelong ahut ma bang pate ahormu chirong-e dei, amu chetheklongle. He, do, do. Non ne nang sai dun pikpik la ta video bonai dei, bochi da jo. Di pa. Itum ke third payment longlo dei, bochilin. Kopai pen lo dei. Na bochilin longdet, bochilin longdet pensi nelitum first payment sitame kelong lapen second, third an avelang hedi, kelong phong thom avelang, ong kelong an avelang. So non abang ke bar po pulo jo, Kheroni an hedi. So jo, non abang ke Kheroni delong an hedi. Primary dili dam ke. Tharu. Lang. So non hedi ladak ATM onang le le tawle kini hedi. Facebook payment, nama hala selai tamo. Please enter your PIN. Jo guys, pini ta Kheroni ATM hedi Facebook third payment nang polai le jo dei, lai le jo. Kalang paklang tha. Jo, lai third payment lo dei. Birbon family pu Facebook page hedi third payment lo dei lake. Jo. So guys, lake ini Facebook third payment atangka lo dei jo. Kom he ong-e he anta. Memang khedi. Kosonlo hithi dun thipo pulo laso atangka pen hedi. Pi ason senam nami ma tangte mo. Chini pu dei, non ke nangthan thelo dei. La ne third payment kelong hedi. Second payment nelong ke la neli la gas si chenam ma hedi. Apar ke non third payment abang sitame amu theklong ni pu aphan hedi. Pen hana pon mai kebar po pulo. Pini ke hedi. Jengkha market arni ma hedi. Mai kebar po pulo. Si mo a-video theklongpo, pi asonsi neli la third payment pen kenam ma. Non abang ke jo ahormu nangnam jo, lahelo dei, ne Facebook third payment kelong hedi atangka hedi, la longhong senam ponlo dei. Third payment abang ke jo. Lahelo jo. Ake jali ke men bas nampi dulu ni ake the jali. Mo aso ajat pinak phang te lapulo, report nangpidetpo. Lapulo. Mo hor ne pon non bang thekhan hedi. Ake the ajat hon than hedi jo, mepikpik alonghong ya. Lasi ponlo ador abang ke. 3500 ador abang ke. Amo chipilo dei. Ponpo. Adong ke telo. Abo pen be paklang le telo, non alonghong namen si pak bonai rong lo ya. Jengkha ithi long yang si longhong nami pete nang namo yo dei. Metan tan lo yo dei jo. Nang he. Kangtu tu he. Jo. Jo. Deng nang ka. Jo. Ake the jali lake dei. Ake the jali lo tho dei. Non ma bo nam nam po pulo da. Jo guys, ne Facebook ke hedi. Yo. Kosomene ne ke Facebook vlog irpo, Facebook pen atangka pen senam hedi ta. Tuk chuchu to yo. Chuchi ma. Ha, Facebook. Ha, yo. Nem dopik ba. Netum epangreng hormu hedi ke anu pela anem ave seme hedi. Anem do dapik pi de. Pi lo. Pamuk ko tovar kevang tu ke, laphan tu ke, kong er pon tu ke. Amoi tu ke kedong kesak lo. Oh. Do jai saja. Ho, dukso, dukso. Ha. Ni lake horsora lo yo. La bang ve, la namning ko se horsora ba ready pi lo jo. Nai. Dukso, dukso, chunon ta. Koson lo guys, comment along than ta la kethe yati ma, ma, so yati ma chinine detlo. Ta, thurtha na, palang sana ho. Ta, thurtha ta, thurtha. Yang tu re. Nangthan tha de comment along kethe yati ma, so yati ma neke. Hong hong dang pangreng dun verve ma hedi chinidun detlo la changthan vek ta comment along jo. Facebook, Facebook, Facebook. Ai, ne iPhone lo de. iPhone ne longle ta OnePlus long nangpo. Maya arnam an cholo de. La-an abang ke. Comment along than vek tha kethe yati ma so yati ma de. Ola ko. Sulap lo. Harlong itu de nang. Kela, kela harlong ri thula. Nalo pon perso ke. Itu togom po, togom po. Ine thoreng leng piling tang pilang sok mo ni ke aram se pon la. Ke lak ong man tanan ya. Sang chulo ya. Foto iklan lego. Lak pik lo thor ta jo. Pung lang tha. Komat ne chinidunde ne ta. Soi tok dami pu yo. Pu hotwari yo. Hello pik la 1 kilometer sose. Soi tok dami de me. Sose diko. 1 kilometer sose di. Hello pik a. Hachi tum ta sose lang he damang na. Hemen mang hello pik ano. Anta lo hello ata. Ta sada tovar milo sem paklang rong lo, tovar milo si kroi de anta lake tovar kinu lo paklang un-e de lo. Yo, bahaya. Dolang pada. Uf, gor nang dam pipe ta melo de ha. Buchi ha man de ke. Oi. Napa jengkol ni pernah reng so dei. Ah, selai lo. Yo, sini na poi. Kang. Adai, thabo bolo dei lasi. Chethap dolo tang pi go lagi yo. Yo. Sok ta moni. No masang la di sok tok no hem nang chule jo. Yo, ke tovar lo dei. Atri. Antum thek malo. Oka lang lo. Opare nang han pai nang thapon thu po dei. Nang pasang oi. Nang pasang dei, nang pasang. Pasang oi. Ai lang ko. Bo. Ano thapon lang ko. Ano ne nang thapon thu po. Ji thap the ma. Klo du po lo. Klo du po lo ta. Nang ji thap du na he te lagi. Ayo an keng sam.